6 schedule ke pangtang ponjia pharman langthada long APHLC party pen choroktok amei lapen apharo sose BJP Congress ASDC parties asok aboi kangrai lakhat roksi kopli constituency ke parlo langthat LP school kapa thua klamalong APHLC party ai hin pen methang party lapen 6 schedule pangtang ponjia pharman choroktok amei kapa do pon along suri APHLC party kachinghon aratum chitodun Bangso amai long pharo phos se BJP Congress lapen ASDC party sa tumpen APHLC party long tingge dun met ladak langkhat mane kopli constituent MSC constituency long kisung nei ke aprang men karbiatum phola det lo karbiali daratum phola det pen jok bihari tum hanwan olo sik schedule alam kroi credit si bihari tum handak pang ni thip lo bihari tum phan pang ni talata chainong chelong ki via ahidia josi alang litum phan long len da piet lo angen non ke karbiatum ke non ke suri kre sisido lapen bihari tum lok si suri kre trok la busan lo ange non halatum ke daga long leta en long le pen vote tapi long le lapen election na thur long le pusi aron sik schedule along ekipu sita non ke halatum han vote ki pilong le ke aphibi kok lo halatum han election na papi thur don susi pape hai thu ver lo lo son si elitum karbi asong ja tum aprang ke thek the tum non ta ke thek the tum si chari bom lo alang litum son si claim det lo la posi rat atum ke alang litum han si king tum te det lo chiki no dak lo la si non APHLC phan rat ke doan daga chiki lo la si alang litum non APHLC lo nang dun et alam lai lo ni litum arni si het si dharna ke dolang la support la pen non ni litum dharna do ilitum dharna do pik nang elang ilitum chelang pet si hadi ni di fuchot kali along tin ta claim nang yi athema tuning aning kan 2021 aning kan Assam Assembly along isya law pe pass lo Assam Direct Recruitment Commissions bohala tum pe pass lo angke ilitum MLA tum karbi MLA tum di masa MLA tum ing samdunri halatum pudun dedet alabang sohot abinong halbang so law sik schedule area ke ajak kong pavidet nangi pahadak tok nangi except sik schedule area pahadak tok nangi sita section 1 clause 2 along alang litum la soalam tok tedet it will extend to the whole of Assam pahaladak pudet la pena jok non ke council ke master kalilo nongge pion sukidar pen hemkar kok bangan halatum non kam chu pion e ilitum council tum la ke PG anta kang vai ji anta bang hadis pursi invite at ji bang ke chia tum si non ge litum ge sakori ge long dun telu la ke la he bu ala ma hok lo la ke election nang li lo polote non me galo election bo mati la sinang claim lo la pen jasemet ke la Assam government atum la Jurabat la pen Bornihat la pen Khanapara la so area ador so pikalong lelo mati ladak Assamese dumsi dukan pe ne chikim oloke la sihala ke Meghalaya ar lo sido non alang litum ke wan det dia fansi la give and take pugepu alang litum ake memu chot along leke la Assamese atum enpo Assam government tum enpo la pen ke tietum enpo la pen ke hala akahe no habit ajuan ke la chumang tum han pipo la pen chumang pen karbi pa je chok nang po phan lo la ke sik schedule long ke tok ke di masa long li boleh ke puta kali dei hala North Kachar Hills posita di masa long li di masa det boleh puta kali lapen kukia det boleh mara det boleh khasia det karbia det boleh ke pugali sik schedule long ke la posini litum alang litum han ka choningri kang tung la North Kachar Hills bad di maha saw long ke do akhai do an sita aning isipet ben dorap nang ji lai lon nitung ka choningri kang tung